Oh wahnpoaron Solomon me pwurehng kasarawi wahnpoaron. Ma ke tohn tepel. Wahnpoaron David. Kalahngan. Wasa ieu soulik, mwohn pahn ketiket, sohte sakau koasoandi. Kalahngan, a pahn wia mwomwen, ia mwomwen mihting. Ahng kapwan pwukin. Kalahngan, pil mwomwen mihting. Kalahngan. Recording in progress. Koasoandi ieu wasa, kak koasoandi likin me Koht ketin koasoanehdier, iei Sises Krais. I men peki kitail en kak ketin kupwur kamalailai. Kitail ketieng nan sapwellimatail kaukapen menseng wet. Oh I men peki kitail en kak tepkihda Melkahka Kaping nempe 169, koapworopworki ahmw kohnsang. ketieng nan ansou loulou, I pahn lukehiong sapwellimatail President kan wahnpoaron Nihmwrumwuhr. Kitail ketido pahn kupwuren Kauno. Kitail pahn ketido nan kupwur, kitail se pwurehng patohwan komwi Maing Samat Koht kalahngan, me sen pwurehng wia at kapai. Pwehki kapai kan me ketin kaipaipo nan mwahu. Se kaping pwehki komw ketikihong kiht deke ieu me tungoalenki mweimwei. Deke ieu me tungoalenki wahu. Deke ieu me kin kapikapinga komwi ansou koaros pwehki kapai kan. Maing Samat Koht kalahngan, se pahn kupwuromwi ni menseng rahn. Oh I sakar me se pahn kupwuromwi oh peki komw ketin kamarainihkin kiht sapwellimomwi marain, pwe sen kak menimenpene, ehupene nan pwukoa doadoahk me se pahn patohda loale ni menseng rahn. Sapwellimomwi pwoson en pilipil ong emenemen kiht me se pahn kak doadoahk oh wia pwukoa kan me komw ketin kaipoup, oh UCC patohwan kaipoup. Kaidehk at pwoson komwi me kesempwal. Komw ketin kamarainihkin kiht sapwellimomwi pwoson me se pahn doadoahkpene, se pahn menimenpene, oh se pahn pworsek nan at doadoahk. Kalahngan en komwi Maing Samat Koht. Komw ketin ieiang kiht, kaweid kiht, pwe sen kak tungoalenki mohngiong minimin, mwahliel lelepa. Wasa kan me I sakarada sohte lel ie Maing Samat Koht, re ketin kupwure. Kamehlele me loulou oh sakarada nan mohngiong en emenemen kiht me pahn kupwuromwi ni menseng rahn. At tungoal sakarada met Maing Samat Koht, kalahngan, a kupwuromwi en pweida. Ahi met me sohte menet poaridi oh weliandi sapwellime ketieng ni menseng rahn, oh sakarkihda komwi, inengieng kapai en at Soundoar, at Sounkomour Sises Krais. Amen. Maing, kak patohwan. Kitail pahn ketieng nan ansou Pwuhk Sarawi, kumwail kupwure en kak wadekohng kitail ire pai sang nan Ipru, irelaud 7, iretikitik 18, oh pahn lel iretikitik 56. Iet me mahsanih: Eri koasoandi meringo koasourala, pwehki ah luwet oh sohte kato. Oh kosonned en Moses sohte kak kaunsekala mehkot. A ansou wet koapworopwor ehu lelohng kitailehr, me mwahusang mehn mahso, me kahrehiong kitailehr, kitail en kak keiong impen Koht. Pil ehu, Koht ketin kapatahiong sapwellime inou. Sohte inou ieu wiawihong nan aramas teikan ar kin wiahla samworo. A Sises ketin wiahla samworo sang ni inou ehu, ni Koht ah ketin mahsanihong, Kauno ketin inoukidahr oh e sohte pahn wekidala kupwuro. Komw pahn wiahla samworo kohkohlahte. Eri irail wet kahrehiong Sises en pil ketin wiahda kadehdehpen inoulap wet, inoulap ehu me mwahusang mehn mahso. Pil ehu, samworo teiko re kin tohto pwehki ar kin mehla oh sohte kak mour poatopoat nan ar doadoahk. A Sises kin ketin ieias kohkohlahte. Oh sapwellime doadoahk en samworo kin poatopoatote. Eri e ketin kak met oh ansou koaros kamourala irail kan me kin patohdo rehn Koht ni mware, pwehki ah ketin ieias kohkohlahte, pwehn kin loulaukin irail kan rehn Koht. Eri, iei ih Sises samworo lapalap me uhdahn kak ketin kapwaiada dahme kitail anahnehki, me sarawi ie, me sohte kisin sapwung kis de dihp ehu mi reh, me katohrohralahsangehr rehn aramas dipan akan, oh kasapwildahr pohnangin nanleng. A iei wadawad en sapwellimatail mahsen en menseng wet. Kawehwehpe, I pahn lukehiong sapwellimatail soahng kaweid kapw nan pasapeng kapw me kitail apwahpwalih. Menseng kaselehlie koarusie. Mwohn ei pahn patohwan patehng sapwellimen Kauno mahsen sarawi sang nan sapwellime Pwuhk Sarawi, I men patohwan pekihda me I pahn patohwan patehng ehuehu kahla, ehuehu kupwur, oh emenemen kitail me ketin de patohwan wiahier sapwellime eh tungoal sakaradahn kaping ong Kauno Samatail Koht menseng marain en rahn, pwehki duwen sapwellime kupwur rosohla, kupwuren sapeng ko me sansal ni sapwellime ieias en mour roson, me pein ih ketin kaikai pohn kitail sapwellime keidi kan. I men tungoalenki ansou mwahu kiset, oh pil wia tungoal sakaradahn wahu tohrohr pahn kupwuren sapwellime keidi lapalap nan tiahk, iei wasa ieu me pil wia sounpadahk en mwomwohdiso Nanuh, oh pil nan sohte wia weliepen lepidi en MMCU oh Maslik. Wauneki soumas akan, irail lengileng dehde kan, nan kepwei uh, ong nan mwomwohdiso, wauneki sapwellimatail senior kan, wauneki president en mwehi kapw, Wahnpoaron Nipon Johnny, Sounkaneked, oh riei wahnpoaron kan, weliepen lepidi kan, weliepen pwihn kan, oh weliepen council de committee laud siluh, oh weliepen lien ale komw kupwure komw iang pwihn oh atail nohno kan, oh irail akan me ket de pato pwehn wia observer de patehng sapwellimatail kupwur. Maing ko, ketidien rahnwet e sohte duwehte ketidien pahr akan me nekier oh leledo nan pahr teikan. Eden pwihn wet e pil weksang, pwehki pwukoa sohte pahn pil duwehte pwukoahn pwihn en apwahpwalih de Church Council of Representative en pahr akan me nekier. Kitail ketiket de ketiketier nan mwehi kapw. Ia mwehi kapw? A iei me kitail ketiketier loale ansou, the UCCP Reformation. Kitail pahn sapwellimaniki kaping ong Kauno, pwehki pein ih ketin kupwurehla doadoahk. Eri sounpar limau, President en SAMED kin patohwan pahd oh iang, ahpw Ngehno ketin kamwakamwak. Eri sounpar limau, maing ko, e kesempwal. Doadoahk ehu me wia soangen werei de doadoahk apwal wet me kahrehiong sounpar limau, a kitail en ketin wauneki, kitail en ketin patehng, kitail en ketin kasamwo oh sewese. I kamehlele me mahlahp koaros oh kitail koaros me ketpene rahnwet, sohte nanpwungatail kupwukupwure de medemedewe mehn mwo dahme mie. Kitail pahn wauneki oh kadehdehki sapwellimen Kauno soupeidi kan iang ketin utungada doadoahk oh re ket oh kasarawihala doadoahk. Eri ihs me kitail pahn koasoia de mahsanih me oh kaidehn Kaun, kupwuren Kauno doadoahk wet. Soupeidi kan, maing ko, irail me wia weliepen Kaun. Re saik apada, de re apada nan kapehden sapwellimarail nohno kan, a Kauno ketin pil irail. Mwohn arail ketin ipwidi, Kauno ketin ipwidi irail. Kaidehn aramas me pil irail, kaidehn aramas me us irail, ahpw Kauno, pwehki re wia weliepen Kaun. Eri nan kadehde mering, mahsanih de ketihtihki irail nanmwarkien wehi kan me kin sohpeisang Kauno, a Kauno kin pil sohpeisang irail. A kitail pahn kaping pwehki sapwellime soupeidi kan en wehi wet, de Pohnpei sarawi wet, irail ketin patehng sapwellimatail doadoahk sarawi ehu me kasarawilahr, oh ih me kitail pahn tapiada rahnwet patohwan. Wasahn wadawad koasoia de mahsanih, inoun mahso de koasoandien mahso e kasohrala, pwehki ketidohn Kauno, de Kaun Sises, a ih me wahnpoaron kan mahsanih, ni aralahn konoto, pein Kaun Sises ketin ketikihda delen wain oh mahsanih, delen wain wet iei sapwellimen Koht inou kapw me wiawihong sampah. Oh ansou koaros me kumwail en ketiki sohp oh nimasa, a kumwail en kin sapwellime. Nan pil wasahn wadawad e pil kasalehda me kitail sohte kak mourkihla kosonned, a kosonnedo doadoahk nan mwehin Moses pwehn kak kasalehiong kitail me kitail wiahda dihp. Kaun Sises ketido oh kasohrala. Kumwail mwahngih duwen samworo lapalap akan ni arail kin ketilongala pwe ren loulouki dipen aramas akan, sahr kin pirapirihong nenehrail akan, pwehki ma re lel nan de ohl, pere me keieu sarawi, oh ma irail sohte warohng pwe irail duwehte ngehi me likilikamw, re pahn mehla. Eri mie ansou kis me re pahn awih. Eri ni arail sohte sapahl ko, a re waik sahlo pwe sohte emen kak patohlong. Ahi duwen doadoahk en irail samworo. Kaun Sises ketido, e openda, e ritingada me komwi oh ngehi ansou koaros, ni atail kak men mwahngih de kupwurki mahsanihong Kauno oh peki sawas, direk. Samworo mahsako kelehpw, sohte aramas kan. Eri Kauno, de Kaun Sises ansou wet, ketiketier ni palimaun en Koht oh wia sapwellimatail samworo. Pekipek mahkki dipatail akan, pwehki pein ih Sempe Koht ketin kaipwihdi sang aramas, kakairada rehn aramas, pwehki aramas. Eri ih me kitail iasenei. Oh ni atail pahn ketieng nan doadoahk kapw wet, e pil duwehte ei pahn wiahla souleng. E sohte awa 24, ei pahn kakehr patohwan mwahngih duwen ei pahn kereniong Kauno de papah kapw. Doadoahk wet me kapw ong kitail. Kitail ketin sawaspene, kitail ketin miniminpene, oh kitail ketin pilitingkipene dahme konehng. A kaidehn kitail en uhwong, de kitail en wia soangen iren keinemwe me pahn kadeikada emen, ahpw kitail en sawas. Mwein mwahngih, I kapingki Samatail, e ketikihong eden sapwellimatail pelien lamalam, minimin en mwomwohdiso en Krais. Minimin en mwomwohdiso en Krais. Eri peki nin duwen ei wia sapwellimamwail ladu, a I peki ni karakarahk, kitail en ketin ehupene, kitail en ketin miniminpene nin duwen atail wia peneinei ehu, pene, ehupene, limpoakpene, miniminpene. Nei, ia wehwehn nei ni mahsen en Pohnpei? Nei, nei. Nei, oh mehkot me mwakelekel. Eri ia mwakelekel me kitail en kasalehda? Kitail en kasalehda mehlel. Ieremen I patohwan pohn tihsewel lahpo ia doadoahk pwehn mehla. Sapwellimatail ketidien rahnwet lakapw pali, e sohla limehk sang nin duwen dahme kitail ahpw me siliakan sang. Oh mahs, mwein mwahngih, pwihn en apwahpwalih ketin koasoanehdi soahng koaros, ketikihdi wet. Mwomwohdiso kan, souleng kan, ma kumwail kupwurki de sohte kupwurki, kumwail pahn uhdahn wia peikiong kapwaiada. Mwehi wet e weksang. Ih me kei patohwan, a kiht weliepen mwomwohdiso, ia se pahn iang, se sohte pahn iang rahnwet de nan wihk wet. Soh, weliepen mwomwohdiso, irail ket nan perepere, General Synod. A pwihn en apwahpwalih audaudkihda de towe patohsang weliepen lipidi limau, weliepen lipidi limmen sang lipidi pahieu. Eri ma kupwuren mwomwohdiso mie, kumwail tuhkihong weliepamwail, weliepen lipidi, irail en ketikihda. Ansou me kitail ketieng nan General Synod, a iei weliepen ehu mwomwohdiso, e pahn ket nan mwoal wet oh kasalehda kaping pwehki e solahr duwehte mahs, me pwihn en apwahpwalih koasoanehdi ihte ketikihdi wet. A men e sang mwomwohdiso kohda. Amen. Kitail pahn kaping. Pwe iei kupwuren Kauno. Kaidehn sang doh kohdi, ahpw kitail en pahr. Kupwuratail en pahr. Kalahngan en wasaht, oh kalahngan en kupwur koaros. Kauno en ketin katehlapahla, kalaudehla wehwehn sapwellime mahsen en menseng. pere. Kalahngan en mahsen, sapwellimatail kaudok imwiseklahr. Men peki kitail koaros en kak kapatohda. Kalahngan en kupwur koaros.